Nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg thiab kuv tsev neeg sawv daws na. Lub sij hawm no ces kuv rov qab tuaj muab tus tshuaj ntawm no rau peb ib tug niam tij nyob rau pem uas Nam Pus na, pem Nam Pus Diam Npis na. Tus tshuaj ntawd ces nyob rau nram no. Tus tshuaj no yog tus kws kuv ib txwm qhia rau nej xwb, tiam sis hnub no rov qab tuaj muab ces rov qab tuaj coj peb saib dua. Cov nplooj yog cov mos mos ntawd na, kuv rub los ze zog. Cov nplooj cov no na, nws deb zog nram saud thiab ces kuv lub xov tooj xwb ces kuv rub los los yuav pom tsis tshua zoo, tsis tshua zoo pes tsawg, ces kuv coj peb mus saib lub hauv paus na. Kuv coj peb mus saib lub hauv paus. Peb nkag mus xauj lub hauv paus saib zoo cas na. Ho kuv hais thwj ywg, thwj ywg nej puas paub, thwj ywg yog cov no na, cov no cov txiv ntag na. Ces kuv coj peb mus xauj tus no rau ib pliag kuv los mam li txiav na. Tus hmab saum no. Ces nej caum caum kuv los kuv tseem tshuav ib tug tshuaj uas cov laus hais tias mob nim no ne. Tus tshuaj ntawd yog ib tug tshuaj uas muaj nqis tshaj plaws thiab yam mob ntawd los kuj yog ib yam mob uas txaus ntshai tshaj plaws na. Yog leej twg xav paub no los ho caum caum es kuv ho muaj sij hawm los kuv ho coj peb mus qhia, kuv ho coj peb mus qhia kom tag tus ntawd rau nej na. Ces tus ntawd ces kuv twb thaij thaij uas tus luam yeeb qus rau nej lawm, tiam sis tshuav ob peb tug thiab, tshuav ib tug uas coj los ntuag kua txhuv nplaum ntawd kuv tsis tau qhia rau nej thiab na. Mas yam mob qhov kuv tham tias mob nim ntawd na, xyov nej cov hluas nej puas paub, tiam sis cov laus mas paub na. Mob nim mas yog muaj kab noj hauv yus tej nqaij tej txha tuaj ntag na. Tus hmab yog tus no na, kuv qhia nej, tus hmab yog tus no na, yog tus no ntag, niag kab noj noj ces yog tus no. Kuv yuav tsis txiav tus loj no, kuv txiav tus me zog, kuv txiav tus me zog kom nws ho sib me ntsis. Kuv yuav xa mus rau peb ib tug niam tij nyob puag pem uas Nam Pus no na, nyob rau Nam Pus, Nam Pus Diam Npias na. Ces nej ntsia tus hmab no ces yog niag tsis laus, niag tsis tuaj ntxhuab heev ces nws yuav ua pob qav kaws li no na. Ces kuv qhia rau nej, kuv twb muab qhia qhia rau nej tag lawm ces hnub no kuv coj peb los saib xwb. Txawm yuav qhia npaum li cas los yog peb tsis to taub ces nej mam li hu maiv tuaj rau kuv xwb ntag na. Thiab kuv xav hais tias yog nej ib txhia nej tias xyov puas muaj thiab txawm muaj los tes nej puas paub no ces kuv yuav muab xa li no tuaj na. Ces kuv hais kiag rau peb tias kuv xa li no rau peb, ces kuv hais ib los tsis tshua zoo noog rau peb txhua leej txhua tus los peb ho ua lub siab ntev thiab. Kuv xav tias kuv xa tuaj rau nej, nej siv los tau, tiam sis nyob ntawm kuv lub siab xav no ces kuv tsis xav kom nej muab coj mus ua luam yuav nyiaj no na. Kuv kuj tsis paub tes xyov nej siv los nej ua cas, tiam sis nej cov hu tuaj los kuv yeej zoo siab uas yuav xa tuaj rau nej txhua leej txhua tus. Tiam sis nyob ntawm nej lub siab xwb na, tsis dua ntawm nej xav xwb na. Nej siv es zoo rau nej los kuj yog ib qho zoo, ho nej ho muab rau lwm tus no los kuj yog ib qho zoo, tiam sis nej txhob sau nyiaj kim kim no na. Kuv hais li no rau nej xwb ces tej zaum nej paub lawm, vim rau qhov tias kuv qhia li no rau peb ces kuv xav kom peb sawv daws paub xwb. Ho Ho qhov kws kuv yuav qhia li no es ua ib yam tej laus qhia es ua qhia yuav nyiaj ces kuv kuj tsis yog kws tshuaj na, ces kuv yuav tsis kav yuav nej nyiaj na. Ces kuv hais li no rau nej. Ces yog leej twg xav tau ces kuv kuj pab sau rau nej xwb. Kuv yuav tsis sau nyiaj kim kim na. Nej ntsia tus no na, tus no ces thov txim kuv tham tom ntej rau tom qab los peb zam lub txim, kuv hais li tsawg tsawg li ntawd xwb los nej yeej tau lawm. Nej ntsia na, tus no yog tus kuv txiav ob hnub ntej na, kuv txiav ob peb hnub ntej uas kuv xa mus rau tus txiv ntxawm lossis yog tus tij laug uas nyob nram Dab Noo na, tiam sis nram Dab Xoos, tiam sis nws txais tsis tau tau no sub. Nej ntsia cov txab zoo li no na. Nej ntsia cov txab zoo li no, yog kuv xav tias yog peb paub ces peb txiav peb es thiaj tsis poob poob kuv tej sij hawm ib yam tej thaum kuv tsis khoom los nej xav yuav los nej cia li mus nrhiav nej, nej txiav nej no na. Kuv xav li ntawd es kuv thiaj muab qhia ib yam lawv hais qhia ciaj qhia tuag li no rau peb na. Ces kuv qhia li no ces ib txhia mas peb saib hauv maiv mas peb lub xov tooj no ces peb ib txhia tseem tsis tau paub saib kom niag pom meej meej los sis tsis pom meej ntawd. Ces kuv xav tias ib hnub muaj sij hawm ces kuv yuav qhia peb saib kom peb saib tau ntshiab no yom, ntshiab ntshiab kom peb pom meej. Nej ntsia ntawm no na, cov txab mas zoo li no na, nej ntsia cov txab. Tus no yog hu mab qab zib no na, kuv twb qhia peb ob peb lwm lawm ces no xwb. Kuv tsis tau txiav kiag zeg no na, kuv yuav tseem mus dob tus ua nroj tus uas kuv hais tias ua ntiv zoov ho, thiab mus khaws noob txiv thwj ywg los tso kuv mam li rov qab los txiav txoj hmab no na. Ces kuv mam li yuav xa mus rau kuv tus, lossis tus phooj ywg lossis tus niam tij uas nyob pem Nam Pus na, Nam Pus Điện Biên Phủ na. Nws kuj hu tuaj tias nws kuj muaj ntsis mob mob plab thiab no, nws xav sim kuv tus tshuaj no saib zoo li cas no. Ib pliag yog kuv yuav txiav tau vog ua loj zog no rau pem hauv no na, vog loj zog no pem. Ces kuv tham li no xwb yom, tham li no ces kuv yuav mus tom no, kuv yuav nrog peb taug kev, yuav taug kev thiab kuv yuav tham. Txawm peb tsis saib los peb lam noog cov lus xwb na yom. Peb tsis saib los peb lam noog cov lus. Es tus tshuaj qhov ces kuv twb muab qhia ntxaws ntxaws rau nej lawm. Ces kuv vam thiab cia siab tias kuv yuav nrog nej tham lawm xwb, kuv tsis qhia tshuaj lawm no na yom. Ces kuv yuav tham txog tus tshuaj uas kuv hais tias kuv yuav qhia rau nej tsis ntev saum no thiab no na. Es kuv twb qhia, kuv twb muab ib tug me me lawm, kuv twb muab ib tug lawm na. Tus qhov yog tus uas sim tias paub yam mob ntawd yog puas yog yam mob uas kuv hais ntawd no na yom. Tus ntawd yog tus uas hu ua luam yeeb qus no kuv twb muab tso rau hauv kuv cov video no lawm, yog nej mus saib hauv nej yuav pom. Ces kuv tab tom mus kev thiab, kuv tham pem kuv lub suab tshee tshee thiab os, lub koob ib yam kuv tsis yog lub koob thaij na, thov txim hais thov txim. Kuv lub maiv no ho co co los peb ho tsis saib los peb ho noog tib zoo noog cov lus. Ces tus tshuaj ntawd mas kuv xyov yog vim li cas thiab, kuv lub neej los ces ntsib ob yam mob loj tshaj plaws nyob rau kuv lub neej ces yog nws kuj tsis yog kuv thiab tiam sis yog kuv tus poj niam na. Ces tej zaum Saub lossis Vajtswv yuav cia kuv ntsib ob tug mob no es kom kuv yuav ib yam hais Vajtswv pab thiab kuv ho nrhiav tau cov tshuaj ntawd los thiab pab tau zoo thiab ces ntawm no ces kuv tsis muaj dab tsi los ua Vajtswv tsaug no yom. Kuv tus Vajtswv lossis kuv tus Yawm Saub uas tsim kuv los ntawd tsaug ces kuv yuav muab cov tshuaj uas nws tsim los no qhia rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias tus mob uas kuv tab tom tham no Yog siv cov tshuaj zoo li no yog cov tshuaj ntawd yog nws tsim no na, tus uas nws ntawd yog kuv tus Vajtswv Saub tsim na. Ces tus mob uas lawv hais tias nim noj no na, nim noj no mas nej paub hais tias, nej paub, nej mus nrog cov laus tham, ces nej yuav paub tus kab mob lawv tias nim noj ntawd. Mas niag kaws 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 thooj dab tsi kaws kaws tau yus tej caj pas, hauv yus tej caj pas tuaj na, hauv yus tej hlab pas hlab caj dab hauv tej no tuaj na, thiab tau hauv yus tej paus hniav tej no na, lawv hais tias yog muaj yam mob ntawd tiag no ces yuav muaj ib co kab me me yaim hauv yus cov nqaij no na, yaim hauv yus cov nqaij, hauv yus tej caj pas, hauv yus tej paus hniav tej qhov, hauv paus hniav tej qhov tuaj no na. Ces yuav yaim zuj zus ntawd tuaj thiab, ces ua ua ces yus kawg tuag xwb no, ua ua ces yus kawg tuag. Ces thaum kuv tus poj niam raug mob, raug tus mob ntawd ces kuv mus ces kuv ib yam, kuv twb nrog nej ib txhia tham lawm os. Kuv niam tais yawm txiv tsis tau los lawb dab thiab ces lawv tias yog li ntawd mas yog tej zaum yus ua siab leej twg no yom, ces ntshe yuav raug suav dab no na. Ces lawv, cov laus kuj tham li ntawd tiam sis muaj ib txhia lawv tias li ntawd mas tsis yog na, nws txawj txav li ntawd mas nws yog muaj kab na no ces kuv thiaj muaj ib tug, peb muaj ib tug niam tais lawm hais tias Hmoob Laus Kais no yom, lawv cov Hmoob Laus Kais uas los pem ub los ntawd, ces nws kuj txawj me ntsis thiab ces kuv thiaj mus noog ces kuv thiaj mus noog ces nws thiaj muab rau kuv na, kuv thov nws, nws thiaj muab rau kuv. Ces kuv muab coj los ua ntej tshaj plaws koj yuav paub tus mob ntawd thiab tsis paub mas yog koj muab tus uas kab yeeb tshuaj, uas tus luam yeeb qus ntawd uas kuv twb thaij thaij rau peb saib ntawd na, tus ntawd coj los sim mas koj muab tus ntawd sim tas mas yog tus ntawd mas yog ib tug tshuaj nyaum heev no na. Tus ntawd kuv twb qhia rau hauv cov video hauv kuv tso tso no lawm ces nej saib hauv nej yuav pom. Ces tus ntawd mas yog ib tug tshuaj nyaum heev, mas yog koj muab tus tshuaj ntawd coj los qhwv koj tej neeg, koj tej tus neeg uas nws tsis muaj mob dab tsi no yom. Piv xam tias ib yam kuv no tsis muaj mob dab tsi no ces kuv coj los qhwv kuv tej nqaij tej no, qhwv qhov twg na, koj muab qhwv zoj ib me chim tej qhov heev mas nws yuav ua rau yus ntuav no na, yus yuav ntuav tuaj, yus yuav ntuav. Ces koj yuav tsum muaj tus tshuaj daws no yom. Ces tus niam tais ntawd qhia rau kuv tias tus tshuaj daws, tus tshuaj daws yam tshuaj ntawd mas yog tus tsawb liab no yom, tus tsawb liab thiab uas cov av daj, ib yam cov laus hais cov av luaj dag no mas yog av luaj dag los sis cov av uas nyob puag hauv, nyob puag txheej hauv nws tsis pom ntuj los sis tsis tawm saum no no yom, cov uas nyob tob tob hauv no na. Ces muab cov ntawd coj los hlab, coj los ua kua haus no, coj los ua kua dej haus, ces yuav zoo, ces yuav cheem tau tus tshuaj ntawd no. Ces li no xwb yom, txawm tham li cas los ib hnub kuv twb yuav rov qab tham dua thiab ces kuv coj peb los tham li no xwb es kuv yuav mus nrhiav tus tshuaj qhov nyob rau nram hauv tej no na. Nyob nram hauv tej no. Ces nej cov uas tsis paub no ces nej ua tib zoo saib ne, ho txawm nej ib txhia paub los nej ho tso dhau los tsis ua cas, tiam sis cov tsis tau paub no ces nej ho nkim nej lub sij hawm me ntsis los saib. Yog tus tshuaj no ne, tus ntiv zoov ces yog tus no ntag. Tus niam tij ntawd kuj hais tias pem lawv thooj nkaus muaj thiab, tiam sis nws ho kom kuv xa mus thiab ces kuv ho ua zoo muab kom txhua txhua peb tug xa mus na. Tus ntiv zoov yog tus no na, nej puas paub? Dob kiag li no na, yuav cov cag tib ntxiag na. Yuav cov cag thiab cov nplooj tib ntxiag lawm. Dob kiag li no mus. Ces tsam no twb yog 2 yawm ntau yuav muaj 3 yawm na. Ces ntawm peb no kuj muaj me ntsis thiab. Ces kuv hais li no rau peb na, nej saib kuv cov video no ces thov nej pab uas xa rau lwm leej lwm tus thiab kom tsis nkim kuv lub sij hawm uas kuv xa tshuaj rau nej lossis qhia rau nej. Kuv qhia no ces kuv xav kom peb ntau leej ntau tus paub tus tshuaj no, es kom peb tsis txhob poob poob nyiaj mus thov tej laus lossis tej kws tshuaj tej na. Es kuv hais thov txim rau peb cov kws tshuaj na. Txawm kuv yuav muab qhia li no thiab kuv hais lus tsis txawj xav es hais lus tau siab zog rau nej cov kws tshuaj lawm los nej ho zam lub txim pub rau kuv na. Es kuv yog ib tug neeg uas xav tau li cas ces cia ua li ntawd lawm xwb. Ces kuv ho tsis saib nej cov ua niam ua txiv lossis ua pog ua yawg uas nej keej keej tshuaj los nej txhob xav cas rau kuv. Es kuv lam sau li no es saib puas yog tus mob, yog tus mob los zoo lawm los peb kuj sawv daws noj qab nyob zoo kom peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg es peb ho mus nrhiav tau nyiaj tau txiaj los pab lub cuab lub yig kom peb muaj noj muaj haus xws li luag na. Ces kuv twb muab kuj txoj kev uas txom nyem qhia rau nej lawm. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg muaj muaj thiab tsis yog ib tug neeg uas yuav txawj txawj, tiam sis kuv xav tias kuv txom txom nyem ces kuv yuav muab kuv tej kev txom nyem uas kuv ntsib tag los qhia rau peb sawv daws paub. Yog ntawm no na muaj ob tsob, ib tsob siab tshaj plaws ntawm no na, ib tug loj thiab siab tshaj plaws ntawm no. Ces kuv yuav dob kom ntau zog es txawm xa tsis tag rau kuv tus niam tij pem los nws ho laib xa rau tus tij laug uas nyob nram ub hais ntawd, nws tias seb mus txog nrad es ib tag hmo tej lawm no es nws tsis kam mus tom tshav seb no es nws ntshai ntshai tub sab, ntshai ntshai neeg phem no es xyov puas xa laib rau niag no es kuv tias yog li ntawd yog thaum twg pom seb coj rov qab los no ces kuv mam li ho xa dua lwm yam es txhob muab rau seb kas xa lawm es xa mus txog thiaj txog nws vaj nws tsev no na. Ub, tus no loj dhau li na. Ob tus no loj dhau na. Tus no loj loj siab siab no saum. Nej ntsia ob tus no. Ces kuv nrog peb tham no xwb yom. Kuv nrog peb tham no xwb, cov no loj loj thiab ces kuv yuav ob txhais tes rub thiab ces kuv tib leeg xwb, kuv tsis to tes kuais ces kuv lam nrog peb tham no xwb twb ntev ntev thiab ces kuv yuav muab maiv tua na, muaj sij hawm los kuv mam li rov qab nrog peb tham dua. Yog peb tshuav yam dab tsi twg peb tsis to taub los peb ho hu xov tooj tuaj rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 0334668699 na. Txawm nej nyob rau qhov twg los kuv yeej, nej hu tuaj los kuv yeej zoo siab tos txais nej txhua lub sij hawm. Tsam tsam kuv ho mus rau tej qhov uas tsis muaj xoov lawm xwb, ho yog muaj xoov ces kuv yuav teb rau nej txhua lub sij hawm na. Ntawm no tseem tshuav ntau heev na, tiam sis kuv yuav dob Kuv yuav dob li no xwb. Yog cov nej pom tab tom pom no hauv na, cov no kuj yog thiab. Nej ntsia tus nplooj muaj ntsis tuaj tuaj plaub, uas tsis tuaj plaub tiam sis dub dub ci ci zoo no na. Ces cov uas nej pom muaj muaj nram hauv tej qhov puag hauv tsob qos tsov no hauv los kuj yog thiab na. Ces ntawm no kuj yog ib thaj uas muaj muaj cuag li. Li no xwb na, kuv coj peb tuaj dua dob li no xwb ho kuv yuav tsis qhia rau peb ntau lawm rau qhov tias kuv twb muab qhia ob peb lwm ob peb lwm no ces lwm twg los twb yog qhia, ces kuv yuav tsis qhia lawm ces peb saib ob zaj ntawd xwb ces twb txaus rau peb yog tus tsis to taub xwb, tus to taub ces yeej to taub li lawm. Ntau kawg nkaus na, thiab no los kuj yog. Ces li no xwb na, kuv yuav dob tsuag tsuag tshuaj kuv yuav mus zov tsev thiab. Kuv poj niam los kuj mus plab thiab, mus plab thiab ces tshuav kuv tib leeg nyob tom kuv lub tsev uas mus muag khoom xwb ces kuv ho me nyuam los kuj nyob pem tsev thiab, ces kuv ho ua ob chaw nyob thiab ces kuv tsis khoom kiag li tiam sis nej hu tuaj los kuv yeej txaus siab mus txhua txhua lub sij hawm na. Kuv tso kuv tej sij hawm kuv tej hauj lwm tseg kuv yuav xa tuaj rau nej vim rau qhov tias yus yog ib tug neeg mob lawm ces tsis muaj leej twg uas yuav maj tshaj plaws npaum yus cov uas mob na. Cov uas raug mob yog ib tug uas ib yam hais maj tshaj plaws li na. Ces yeej muaj tuab ntwg li no na, muaj tuab ntwg li no. Ces vam tias dua ntawm no mus ces nej ho pab muab qhia rau leej twg thiab kom lawv ho paub nrog nej siv thiab na. Paub nrog nej siv tiam sis nej txhob yuav nyiaj kim kim xwb ces tau na, ces zoo kuv lub siab lawm. Ces kuv coj peb saib no xwb na, es kuv yuav muab nruab hnab thiab. Kuv nqa lub hnab no, nqa lub hnab muab tso rau hauv. Ib pliag kuv yuav mus txiav tus uas puas tas kuv twb tsom rau nej saib ntawd thiab kuv mus khaws lub hnoob txiv thwj ywg na. Ces nrog peb tham no xwb es kuv yuav ua kuv cov hauj lwm lawm. Es pais nej na.